Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 10 paling atas, fasal ini satu fasal pada menyatakan syarat mengambil air sembahyang. Air sembahyang itu disebut wudu, dan segala sunat wudu. Jadi syarat wudu, kemudian sunat wudu, dan makruhnya wudu, dan yang membatalkan dia wudu. Nah, jadi orang sembahyang itu wajib berudu. Di dalam Al-Qur'an, idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi ila akhir. Apabila engkau bangun, idza kuntum ila shalah, apabila kamu berdiri kepada sembahyang. Waktu belajar tafsir, ada di antara tafsir idza qumtum ila shalah, itu kumtumnya minan naumi, daripada tidur, atau minan niyami, daripada tidur. Jadi orang itu guring lalu bangun untuk mengerja sembahyang, jawabnya idza faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq ila akhir. Karena orang tidur guring itu batal wudu. Nah, berarti wajib wudu gitu. Ada juga ulama artinya setiap kali sembahyang 5 waktu berwudu. Sekalipun kada batal, sekalipun kada guring, sekalipun kada tagatuk bini, sekalipun kada tagawi pembatal wudu, langkar baudu, namanya tajdidul wudu. Jadi tajdidul wudu itu sunat. Gitu ta. Umpama kita sembahyang maghrib, tuntung maghrib, lalu kita berwirid sampai ke isya. Ajan isya, lalu kita kada batal hendak berwudu, sunat, namanya tajdidul wudu namanya. Jadi seandainya habis isya beamalan pulang sampai ke subuh kada sing batalan. Mulai isya tuh kada batal sampai ke subuh. Inta baguru kayak penang kawa itu kawa isanya pukul 4. Gitu, rupanya imbas sampai yang isya langsung tahajud untuk ada lewas ajan subuh. Nah, itu sunat tajdidul wudu. Itu di dalam kitab tuh sama itu tuh lah. Jadi ternyata tajdidul wudu itu sunat. Asalnya wudu tuh kayak tayamum. Asal sebelum ada nasah mansuh. Kena munya ketemu umpama sembahyang maghrib berwudu, kena datang isya sekalipun kada batal berwudu, sekalipun kada batal datang subuh berwudu, sekalipun kada batal umpama datang zuhur berwudu, kada batal seumpama datang asar berwudu. Asal sama itu mirip kayak tayamum. Cuma itu dinasakh ketika Fathul Mekah. Nabi kita merebut kota Mekah, lalu idza jaa nasrullahi wal apabila datang manusia berbondong-bondong yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mereka masuk Islam. Ada nang sarumahan, ada nang sakampungan, ada nang satu kabilah, satu bani. Umaha ai Nabi kahimungan orang Makkah be Islam. Itu di kitab itu Nabi Muhammad pernah satu wudu 5 kali sembahyang. Satu wudu tuh 5 sembahyang. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh.
itu sekali udu. Nah inilah dalil bahwasanya sembahyang itu boleh nggih satu udu itu beberapa kali sembahyang, hatta sembahyang pardunya asal jangan batal. Nah jadi oleh karena itu lalu dinasah asalnya setiap kali sembahyang udu, kan kalimatnya idza kuntum ila salah, kan salah tuh mufrad. Idza kuntum ila salah, jawabnya idza pagsilu ujuhakum. Munya menggawi juhur pagsilu ujuhakum, munya menggawi asar pagsilu ujuhakum. Asalnya dintu asal nang mirip tayamum juga teh, mirip tayamum sekali pardu aja ya. Kalau lalu dinasah boleh satu udu 5 sembahyang. Munya kawa, munya tahan, Nabi kita tahan, Nabi kita keasikan menerima orang masuk Islam. Nah gitu, lalu terjadi nasah manso. Nah lalu ampih hukum wajib. Berarti pagsilu ujuhakum itu amarnya bukan lil wujub, amarnya lin nadab. Jadi munya ketemu juhur baudo, ketemu asar baudo, ketemu maghrib baudo, ketemu isya baudo, seandainya kada batal. Jadi kata-kata pagsilu itu fiil amar lin nadab, apabila kita kada batal disebut namanya tajdidul wudu. Cuma munya batal idza kuntum ila shalah, ai kuntumnya minan niyam, kuntumnya minan naum, atau idza kuntumnya naimin, hal keadaannya tidur. Itu pagsilu ujuhakum amarnya lil wujub. Mengapa jadi wujub? Kan orang guring itu kan batal wudu. Berarti membasuh semua hukumnya wajib, karena inya kada berudu. Karena sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya wajib berudu. Jadi satu ayat itu ada 2 pahaman. Jadi amar di pagsilu ujuhakum bisa amarnya lil wujub apabila kita batal wudu dengan sebab guring atau tagatuk bini atau bakamih bahira, lalu ada juhur, lalu ada ajan asar, lalu ada itu pagsilu amarnya lil wujub, karena kada boleh sembahyang kada beudo. Mudahan paham. Atau kita kada batal nang kaya sama ini nih lah. Cuma kalau ulun sarankan nang kaya ini berjamaah nang banyak ini nggih kada usah gen tajdidul wudu, maras orang nang batal wudu ya. Kalau nang nyata kayaknya kita tertinggal kabliyah, kayaknya orang kamat seorang masih antrian wudu, aku cuma amalkan tajdidul wudu jar dinta. Jadi kita lihat juga sekonnya, situasi dan kondisinya. Seandainya di rumah tuh ya kalau kita bacaan umpama kada batal nah, lalu ajan apa? Ajan isya. Nah, ambil air wudu, mengamalkan idza qumtum ila shalah fagsilu. Sama itu tuh namanya tajdidul wudu. Jadi tajdidul wudu itu ujar ulama setiap ketemu sembahyang sekalipun kada batal itu berwudu. Lain sama ini tumat beudu itu buang banyu ngadanya. Gitu. Paham ya kalau di buang banyu. Jadi tajdidul wudu itu setiap kali sembahyang fardu tah, sekalipun kada batal itu disunatkan berwudu. Sebelum nasah mansuh Fathul Mekah itu sebelumnya wajib berwudu. Ketika dinasah maka si wajib itu gugur ke sunat. Paham ya lah? Nah dinta cuma punya kita batal dasar wajib wudu guring kan. Nah dinta sama itu. Mudahan ketujuh dawamul wudu, amin ya Allah. Wudu itu kalau bahasa Arab diambil kata-kata wadha'ah. Waw, dot, ba alif, hamzah, ha tu marbutah. Wadha'ah. Wadha'ah itu apa guru? 3. Al-wudu lugatan itu minal wadha'ati. Yang pertama al-hasanu. Wudu itu artinya hasan. Hasan itu artinya bungas. Hasan itu artinya bagus.
ampun maaf, coba pian tiring-tiring lihat-lihatlah, ampun maaf, sahirang-hirang kulit muha munya orang itu beudu 5 kali sehari semalaman, insya Allah mudil apa ya muhanya tuh ya, anu mudil hitam tuh hitam manis. Tahu juga di hitam manis gitu. Di Papua tuh ada kalau Ustadz Sabun ngarannya, Ustadz Sabun itu nang banyak mengislamakan orang Papua. Sidin itu asli orang Papua. Mengapa jadi Ustadz Sabun? Sidin rancak ngebawa sabun. Rupanya saya ada sabun situ. Nah, nah jadi disebut Ustadz Sabun. Itu muhasidin kada kayak potongan orang. Nah, jadi udu ini maulah muha ini langkar, maulah bungas. Coba pian tiring-tiring lah orang-orang non muslim lalu inya masuk Islam, mualaf lah ngarannya. Ibaratnya ustadz tuh kayak ustadz Plexiau, kayak ustadz siapa lagi tak? Itu muhanya tuh jauh lawan sebelum inya. Nya ketahuan dia muha orang kafir tuh untungnya. Tapi imbai hari Ahad makanan di warung di mana mama hari Ahad. Nah di itu kayaknya lain muha kita, ketahuan dia lain muha kita tuh inta lain muha kita nyata muha kita kan muha kita gitu nah kada malah bio kada juga cuma salajur gitu nah ketahuan dia orang kafir tuh kan kada bewudunya sekalipun inya mandi mama lain muha kada ada hasannya tuh kada ada mudil apalah mudil kalau orang berwudu itu mudil kayak ada manis-manisnya. Wah, dia kadang ini memuji kada fakta kenyataan. Lihat muha Plexiau tuh, sekalipunnya asalnya orang kafir masuk Islam jadi ustadz pulang, muhanya tuh masya Allah tabarakallah. Beda dengan orang non muslim, sekalipun putih kulit, anu lain putihnya tuh putih apa bilang? Putih kalas, beneran. Anu kadede cahaya kalau dianya. Nah jadi satu hasan. Yang kedua, wudu itu diambil kata-kata wada'ah. Arti wada'ah itu artinya an-nazafah, artinya bersih. Orang berwudu tuh orang bersih. Nang nyata dulu inya bersih daripada hadas kecil. Gitu ta. Malaikat tuh untung aja malaikat tuh melihat kita nih nah mun kada berwudu kita itu dilihatnya igat kayak hirang. Jadi munnya kita berwudu inya melihat kita ini putih gitu, ada cahaya gitu nah. Kalau mata kita nih kada melihat. Kita nih alam mulki, kalau malaikat alam malakuti. Nggih, najis itu kan kotornya kelihatan di mata kami kelihatan. Ya kala dinta nang igat tuh kelihatan. Kalau orang behadas ima hadas kecil atau hadas besar kada berwudu atau belum mandi janabah, mata kita kan tahu pada orang tuh behadas. Ya kala yang tahu itu malaikat. Jadi an-nazafah artinya suci. Orang yang ketujuh ma'amalakan dawamul wudu berarti orang itu selalu suci. Dum ala taharah yusa alaika rizku. Istiqomahakan, kekalakan berwudu. Jadi punya batal berwudu, insya Allah orang itu murah rezeki. Rezeki itu ada dua, ada rezeki zahir duit, rezeki zahir sehat, rezeki batin barangkali mengaji pendapatan. Ini duduk nih nah kawan di sebelah tak uling, seorang tak unggut. Ya kalau kada kawai, kada sama kalau tak. Nah paggerak baudu dum ala taharah yusa alaika rizku. Jadi udu nih masya Allah gitu tuh lah. Nah nyata dulu punya di sambil menjaga toko bawarung, jangan lapas daripada udu.
Barangkali orang melihat muha orang tuh kapingin orang singgah. Ini dua sudah. Yang terakhir al-khulus minadz dzunubiyat. Wada'ah itu artinya al-khalas atau al-khulus. Orang itu ikhlas, lepas, pacul daripada dosa. Masya Allah. Orang berwudu tuh insya Allah hati itu ringan. Hati itu ringan. Hatimunya ringan nih, muhani basah. Nyatai basah berwudu. Nya ada muha orang tuh karing, karau. Kayak orang ketujuh berzina sana. Orang menggawi zina tuh muhanya karing. Atau orang durhaka lawan kuitan muha orang tuh karing. Atau orang tuh kada sembahyang muha orang tuh karing. Ketahuan je muha orang tuh. Ketahuan je muha orang tuh ketahuan ya. Kada pernah berwudu tuh ketahuan. Jadi setiap kita menggawi maksiat, maka hati kita hirang, maka hati kita karas. Launul wajah, launul kalbi. Warna muhani ya warna hati kita. Jadi hati kita munya karas, munya hirang gara-gara nang dosa nang digawi. Tiri nga muha tuh karau. Muha tuh kada basah kajar orang. Muha tuh lakon kayak bangun guring di hidup. Padahal orangnya kada bangun guring. Inta muha banyak hutang. Padahal orang tuh kada banyak hutang. Nya gawiannya kada pernah berwudu. Gawiannya maksiat. Lalu hati itu hirang, lalu hati itu karas, lalu hati itu tandus. Tandus karas itu kan karing. Jadi ketika hati karing gara-gara dosa nang kita gawi, muhani umpat karing. Kadang ini bujur. Coba, oleh karena itu tidak ada wajah yang paling senang dipandang kecuali wajah-wajah orang saleh. Muha habaib, muha orang-orang alim tuh model apa lah model. Ini cahaya tahajud, cahaya Quran, cahaya udu, cahaya iman. Dipandang tuh gin model. Lain muha kita beri muar. Coba lihat muha kekanakan, Muha kekanakan ada berdosa. Muha kekanakan tuh kayak muha basah. Nah, ditetap. Cocok di kitab Jauharul Mauhub, hendak memandang wajah Nabi Muhammad, pandang wajah muha kekanakan. Di mana wajah sabahnya kada sing dusaan. Jadi munya memandang muha kekanakan tuh keingatan wajah Nabi Muhammad. Bukan wajah Nabi Muhammad kayak itu. Artinya wajah Nabi Muhammad itu kada ada dosa gitu nah. Kayak apa kekanakan? Cocok orang Martapura menyambat kekanakan tuh wali. Sini wali. Ayo wali. Orang wali ini kada kegampangan munyainya meminta, apalagi lawan tangis-tangisnya kabul. Anak belanja inya minta duit. Udah betah wali amuk di pasar. Tak keluar duit kuitan. Apa anak di rumah tuh piannya pintar bener. Munya ada tamu datang, pintarnya minta duit. Tahunya mahalul mustajab tuh tahu. Tahunya kain anak lah. Sudah belanja kalau tadi. Sekalinya tamu nang paham. Uja tamu sana nanasin itu aku memberi. Jangan ulun aja. Kabul kalau terpaksa abahnya keluar duit. Apa ilhahnya tuh luar biasa panjang banget. Bah minta duit bah minta duit bah gitu tak. Mau ulun tinggalakan ke kamar. Iringnya ke kamar. Wiridnya sebuting aja. Bah minta duit bah minta duit bah. Mau ulun tinggalakan ke padu diiringinya pulang. Bah minta duit bah. Mau unjuki duit. Ilhah ngarannya. Ilhah tuh itu tuh mengapa buan habaib tuh panjang-panjang doa. Maulid Al-Habsyi itu berapa lembar doanya? Itu namanya ilhah. Jadi ilhah itu termasuk mustajab. Kita nih handap banget doa. Minta duit, sampai lagi. Cocok ada kabul. Kalau orang panjang doa cuma nang langkar itulah tengah malam lah. Sama itu lawas angkat tangan nih, Masya Allah. Itu langkar benar. Gitu tuh ilhah ngarannya. Jadi tempat mustajab, hal mustajab ya kah? Zamanun mustajab sama itu.
Jadi Hasan nazapah al khalas minal dzunub. Jadi udu nih luar biasa. Udu aja luar biasa, apalagi hanyar air sembahyangnya, apalagi sembahyangnya. Hanyar wasailnya, apalagi makasidnya. Hanyar syaratnya, belum lagi masyrutnya. Sembahyang tuh jangan dikisah. Udu sembahyang aja luar biasa sudah. Nah, ketahui olehmu wahai talib, wahai pelajar, mudahan kita nuntut ilmu sampai ke mati. Ya Allah, dinta abah guru jo bahari menu tauhid, fikih, tasawuf tontong babulik pulang. Mudahan jangan dulak mengaji kayak ini. Amin ya Allah. Bahwasanya syarat mengambil air sembahyang, air wudu itu 7 perkara. 7 perkara bagi yang sihat badan. Sihat badan itu garisi namanya salim. Salim. Nah, dan 8. Berarti punya 8 tambah apa? Punya 8 tambah 1. Kan 7 tambah 1. Dan 8 perkara bagi sanantiasa berhadas. Ini namanya daim atau orang menyambat salis. Lain salis nomor berjualan tuh lain. Jadi wudu itu ada 2. Ada wudu salim, ada wudu daim. Wudu daim 8 syarat. Wudu salim 7 syarat. Nah, mudahan paham. Daim itu apa? Daimul hadas. Nah, kayak kada tiis bakami. Ya kabuntong? Kada tiis bakami atau kada tiis bakantut. Ada kada tiis bakantut lah. Punya bejungging tak kantut. Kada tiis bakami, kada tiis bakantut. Ya kalah pinta. Atau kada tiis apa lagi? Darah. Jadi ada salisi reh, ada salisi dam, ya kah? Ada salisil baul. Salisil baul kada tiis bakame. Kalau salisi dam kada tiis darah, nang kayak orang ambien. Ibaratnya sahabat Nabi itu siapa? Imran bin Husain kan di kitab Sarasitin tuh lah. Sidin tem beri maras. Abah guru kan sempat tuh karena sidin yang sembahyang berduduk. Nah, kada gempangan. Imam Syafi'i itu bu untungnya meninggal sidin penyakit ambien. Ambiennya akut. Sampai nang sidin tuh maajar itu bemangkok di burit. Buritnya diendaki mangkok. Tatap aja maajar. Kalau kita parai belajaran. Ada kegampangan. Nah, jadi ada orang kada tiis setan termasuk istihadhah, bebinian limpat 15 hari masih keluar darah. Nah, itu istihadhah. Nah, berarti bebinian yang istihadhah, orang yang kada tiis bakame, orang kada tiis ambien tadi nang keluar darah, itu syarat wudunya ada 8. Mudahan Pak, mudahan sehat. Kita cuma penyakit itu sunatullah penghukum alam lah, hukum alam. Ada kalau kisah abah guru mailangi guru Salman Jalil kah? Salman Jalil ya, guru Salman Jalil. Sidin garing garing, lalu diirangi gitu. Garing kapian dinta. Jadi jawaban guru Salman Jalil hamba pang. Nah, hamba pang. Han orang bahari itu nyamannya menyambat tuh lah. Jadi beruntungnya sama ini hidup munya garing kada jawaban. Apa garing nih? Jawabannya hamba. Wajar kalau hamba nih garing. Nah, jangan kita nang orang awam umpat ulun umpat betakon tukang urut bisa lah garing. Bisa bener. Membawa mintuha beurut setruk sin setruk bawa beurut
berapa kali membawa, itu bawa pulang kali yang keberapa, sekalinya tukang urutnya meninggal. Kan udah kawai lah, tadi hulu nang mau urut daripada diurut. Ada dokter jantung, si Din meninggal gara-gara jantung. Yang lucu lagi dokter saraf. Tahu dokter saraf? Dokter stroke deh. Sekalinya si Din garing stroke. Jadi dokter itu punya belajar malam ahad ini nah. Dokter saraf, mengapa pian stroke? Hamba aja si Din. Nah, menciplak guru Salman Jalil. Hamba aja si Din. Kadang ngalih kada usah nang apa kenapa tuh kada. Jadi garing itu sunatullah. Mati pun sunatullah. Cuma kita berdua mudahan sehat panjang umur. Amin. Mudahan istiqomah rancak duduk semacam ini nah. Paham ya kalau untung lah. Nah, nah sudah itu sunatullah bu untungnya. Jadi punya ada orang kada tiis bakami istihadhah ambiyin itu ialah itulah sunatullah, itulah hamba dinta. Jadi punya ada tukang urut garing nggih, napa tukang urut garing rajin mau urut orang garing, jawabannya kadang ngalih malam ini hamba pang, jawabannya hamba pang. Jawabannya hamba pang, hamba wajar kalau garing. Nah dinta jawabannya hamba pang dinta. Abah guru bagi satu aja dia ilangi guru Salman Jalil ketika garing. Jadi abah guru betakon apa garing tian hamba aja sih dia. Orang tua tuh dinta dia dinta. Kalau Sayyidina Abu Bakar lain lagi. Sayyidina Abu Bakar garing lalu datang keluarga Sidin, sahabat Sidin datang. Wahai Abu Bakar, kami bawa pian ke dokter lah, atau dokter kami bawa ke pian. Kan itu tah. Kan dinta. Jasin jangan. Dokter aku menggeringakan aku. Dokter aku menggeringakan aku. Walladzi yut'imuni wa yaskin wa idza maritu bahwa yashpin. Dokter aku menggeringan aku kadusa gini datang dokter jadi ujar Sayyidina itu Abu Bakar bang lah. Nah, jadi sama itu. Nah sudah. Jadi garing mati itu sunatullah. Nah jadi punya ada orang penyakit sama itu maka inya beudu 8 syarat. Punya orang sehat badan kata dek ngarannya salim, ngarannya udu salim. Jadi udu itu ada 2, ada udu salim, ada udu daim, atau orang menyambat daimul hadas. Dinto keluar darah terusun apa? Keluar kamih itu terus ya pak? Nah dinto. Adakah orang ada tiis behira lih? Karena diperiksa ada tacirit. Kena de parisa ada tacirit kada ti istahi sakota inta macam-macam ngaran penyakit tuh lah ngaran penyakit lambung penyakit lambung inta. Pertama nomor 1 dijaga berarti sampai 8 nih lah inta. Yang pertama Islam maka tiada sah air sembahyang daripada kafir. Ada orang betakon, guru aja mengapa jar orang kafir kada sah udunya? Jawabannya kadang ngalih, orang berudu syaratnya Islam. Berarti punya kada Islam, kada sah udunya. Mata intapa syartu intapal rutu. Apabila tertolak syarat maka tertolak masyrut. Udu itu masyrut, Islam itu syarat. Berarti punya kada Islam, kada sah udu. Sama ita. Nah, apa hikmahnya? Oh, ternyata ada alasannya, ilatnya ada. Apa alasannya? Karena jar orang Islam itu dipandang hatinya. Allah kadang memandang hati orang kafir. Hatinya kafir. Hatinya syirik. Apalagi gawiannya. Allah memandang lawan hati orang beriman. Mudahan hidup beriman, mati beriman. Amin. Ada kegempangan orang beriman tak
Nah, ketika orang beriman, ketika orang Islam, hatinya dipandang Allah, maka orang beriman niatnya dipandang Allah. Innallah yanzur ila qulubikum. Innallah yanzur ila qulubikum ay niyatikum. Jikrul mahal wa iradatul hal. Karena niat itu andaknya di dalam hati. Orang kafir hatinya kada dipandang Allah. Hatinya kada dipandang Allah. Berarti orang kafir seandainya berniat, niatnya kada sah. Kan wudu itu di antara rukun wudu apa? Niat. Nawaitul udu'a pardalillahi ta'ala. Angkat kadahi sahajaku berudu. Niat kala orang kafir kada dipandang hatinya, kada dipandang niatnya. Berarti logikanya orang berudu tuh syaratnya orang beriman. Berarti punya orang kafir kada sah. Nah, jadi oleh karena itu kita pertahankan iman, Islam, ihsan. Ya kah? Mudahan mati beriman. Ini kada malamahakan kada. Kita nih ahlak kada baik. Ada ria, ada ujub, ada semua ngaku aja. Kita kehilangan ihsan. Kita terkadang kehilangan Islam sembahyang belang kambingan. Ya Allah. Tolak umrah aja orangnya. Bejuhur kada, beesar kada. Nah, kisah kulir. Apalagi umrah sudah nang sekali dua, sudah sekali sudah. Berarti umrah sunat tay lagi. Cuma nang lucunya tuh mengapa sembahyang kada digawi? Sembahyang tuh wajib, umrah kedua tuh sunat. Ini kada curhat kada? Sama ziarah kakubur anu kada salah kada ziarah atau ziarah itu sunat. Cuma jangan kada bejuhur kada beesar. Jangan kada bejuhur kada beesar. Juhur wajib buntung asar wajib buntung Bahkan ujar ulama Mesir, ada ulun melihat potongan ceramah bisa nang ula kiai tuan guru wali nang diziar itu sarik. Sangkaan kita saku dapat nang rahmat saku kada sembahyang. Mudahan penyembahyang. Amin ya Allah. Ini umpama kita kehilangan ihsan, kita kehilangan apa lagi? Islam, anu jaga iman barang. Jaga batang barang. Ya kalau ranting dimakan babi, buah dimakan kelelawar. Ya kalau kita kehilangan samarudin, kita kehilangan puruudin, usuludin barang dijaga. Mudahan mati beriman. Amin ya Allah. Nang nyaman tuh ketiganya bang tak bawa bulik karena kita kada hendak masuk surga transit ke neraka gara-gara kada sambahyang. Jadi mudahan dosa diampuni Allah. Yang bahari itu bahari ya dah. Bahari itu kada sambahyang. Orang cari duit dia hidup. Wayah ini barang penyembahyang. Mudahan dosa bahari diampuni Allah. Amin. Nah, sudah satu. Yang kedua, mumayyiz. Mumayyiz kah? Mumayyiz itu umur 7 tahun. Artinya yang membedakan antara jahat dan baik. Seperti adalah ia sendirinya makan dan minum dan bersuci. Basuh bahira, basuh bakame. Maka tiada sah ia sembahyang dari kanak-kanak yang tiada mumayyiz. Cocok orang yang disuruh sembahyang mumayyiz. Kalau 10, nah dengarkan ulun, 7 tahun mumayyiz, 10 tahun murahiq, 15 tahun baligh. Ulun ulang, 7 tahun mumayyiz wajib disuruh sembahyang. Kitanya nih orang tua nih wajib menyuruh anak, menyuruh cucu sembahyang. Inyanya kada wajib pang, kita yang menyuruhnya wajib. Paham ya kala? Nah dinta munya 10 tahun wajib menyuruh dan wajib memukul. Memukulnya memukul mendidik, lain menyakiti lah. Nah dinta 10 tahun tuh murahiq. Nah munya 15 tahun berarti balik. Nah berarti alhamdulillah orang yang umur 7 tahun garis miring mumayyiz udunya sah kada?
sah. Munya udunya sah, sambayangnya sah kada? Sah. Ada orang tua datang ke ulun, nini guru Anor, 4 betakon pikih bulilah, inggih munya dapat dijawab, kada dapat kena betakon kalayan. Anu guru wae ulun ni ada bisi cucu, sekolah madrasah, sekolah agama. Jadi di rumah tuh ulun rancak beimaman lawan cucu ulun suruh imam. Si cucu ulun tuh ulun suruh jadi imam, sahajalah beimaman lawan cucu. Jadi ujar ulun menyahoti cucu pian kelas berapa sekolah madrasah. Cucu ulun tuh kelas 4. Kelas 4. Seandainya masuk ibtidaiyah umur 7 umur berapa? 7 ke 6 kah? Umur ke 7 6 lah. Berarti punya kelas 4 berapa tak? 11 tahunan le. 11 tahunan murahek alhan pada mumais ujar ulun sah bener nih ya. Cuma baudu ya, kalau cucu pian baudu aja sih dan. Jadi sama itu. Jadi boleh jadi imam. Nah cuma ada nang ulun garis bawahi. Dengaran ulun kakanakan yang belum umur 15 atau belum ihtilam, belum balik, munyanya ihtilam sekalipun di bawah 15 kan balik tah. Balik dengan ihtilam, kada balik dengan umur. Nah, Pak ulun garis bawahiakan itu di kitab fikih Fathul Muin tuh mun kada hilap kada salah, inya kada kawa menanggung Fatihah masbuk. Kan ada kalau orang datang terlambat. Ya kalau lalu inya rukuk lah Allahu Akbar. Kita ini kan Allahu Akbar lalu kita umpat rukuk. Nah, kita inya kada kawa nanggung Fatihah kita. Karena inya kada ahlu tasarruf, inya kada ahlu tahammul. Paham lo pandirolan? Nah, gitu. Nah, berarti dalil usahakan orang yang jadi imam di antara jamaah tuh cari orang nang tuha. Maksud tuha itu sudah balik. Paham ya lo bentong lah? Gitu ta. Sekalipun kekanakan tuh Fatihahnya bagus, tajwidnya bagus, hafalannya bagus. Paham mandirolan? Dinta. Sebuting lagi munkawa cari yang lain dulu. Yang kedua di samping kakanakan belum balik tuh. Yang kedua yang tadi orang nang kada tiis bakamih tadi. Nah orang kada tiis batakamih itu inya kada kawajua tahammul, kada kawajua menanggung Fatihah masbuk. Jadi sebenarnya kita nih lah itu artinya maliong-liong hendak jadi imam nih. Ampun maaf nah aku kada kau jadi imam. Aku nih bujur aja begamis bejanggut. Umpama contohan, jurang di sini bejanggut nah lain kada. Lalu disuruh ampun maaf yang lain aja aku kada tiis bakami. Itu sidin tuh alasan sidin tepat. Alasan sidin tepat. Cuma ada juga lu lihat guru, jangan aku imam, bebuhan ikam aja. Aku di sini mataku ngantuk nah. Kalau aku 5 rakaat sembahyang. Ya ada juga orang hendak maliong-liongi jadi apa? Jadi imam. Karena jadi imam ini berat tuh untungnya. Jadi imam ini damin. Ya kalau menanggung Fatihah orang kalau menanggung kada gegampangan menanggung Fatihah orang. Nah oleh karena itu kakanakan yang belum balik sekalipun inya mumais. Yang kedua orang nang kada tiis bakamih deimul hadas, seandainya jadi imam inya kada ahlu tahammul, inya kada kawa menanggungakan Fatihah mas buk. Berarti kalau orang cerdas pintar cari yang tatuha gitu. Cari yang tatuha. Banyak ya lo nonton minta guru banyak yang tuh cuma kalah di beritaan aja. Nah itu terserah ya kita. Nah sudah, jadi nomor 2 sudah. Kemudian yang ketiga, suci daripada haid dan nipas. Jadi bebinian naik, pian punya haid, pian punya nipas, bebinian naik, pian seandainya nawaitul udu'a, tetap udu pian kada sah. Mengapa gerang? Karena orang yang berudu itu syaratnya suci dari haid, suci dari udunya aja kan diterima, apalagi sembahyangnya. Pamelah pinta.
Dulu ada waktu mujakarahan santri nih, santri-santri. Jadi si santri ini mujakarahannya membawa guru. Orang jangan membawa guru, membawa kitab. Kalau membawa guru ini nyawong guru. Bentang lah. Ujar guru ujar nah ketau udah demi mujakarahan ujar guru tak. Kasih guru itu kadeda. Haram mah fitnah guru. Bentang lah. Jadi di dalam kitab halaman itu rame mujakarahan pondokan naik. Di dalam kitab halaman ini salahnya dicari kadeda. Jua nahap muha pintar. Gitu. Pintar. Jadi sama ini, jadi ujar saikong jar beudu aja jar. Dinta biar sekalipun datang bulan. Dinta ujar saikong udah mau beudu. Kan syarat udu 7. Orang nang salim tadi. Di antara 7 itu nomor 3 jangan haid, jangan nipas. Berarti orang tuh punya haid biar nawaitul udu tetap sudah kadesah. Kalau bemenangan benang ini tinta bujur ini karena udunya kan memang kada dipandang sudah. Karena syarat udu kan suci dari haid. Nah, dinta. Jadi ulun nih kayaknya menangah-nangahi. Jadi ujar ulun sama ini, barangkali maksud guru yang saikong tadi yang saikong, barangkali sidin itu menghendaki udu legawi. Kada udu syar'i. Kan udu itu kan ada 2. Ada udu syar'i, ada udu legawi. Udu legawi itu kada usah berniat nang kaya orang berpuasa haid. Kan ada kalau orang tuh haid, lakinya kan puasa, lalu bangun juga umpat makan, sahur, siangnya kada makan, kada minum, mirip kayak orang puasa, cuma orang haid itu jangan berniat. Paham kah Buntung? Nah, barangkali ujar ulun mengapa guru itu menganjurkan beudu bukan udu syar'i tetapi udu legawi, sekadar memahiri apa? Tuntung mandi beudu, kayak namanya mandi beudu supaya tulak tuh kayaknya ibaratnya ampe haid inya tak mahir beudu tuh mahir, memahiri aja hendak tulak sakulah beudu dinta, padahal udunya kada sah juga cuma inya kada berniat. Nah dinta ngarannya udu legawi. Seandainya berniat kada sah juga, nang bujurnya kada sah. Dinta. Jadi munya ada orang tuh datang bulan, aku jijik ngapa kata mahir tungtung mandi itu beudu. Nah jadi bebinian nang datang bulan pian ayu jagawi udu, cuma udunya udu legawi tanpa niat, sama dengan puasa. Nah dinta. Ada lagi sebuting bebinian nang haid datang bulan. Ulun bebinian kapingen benar, pian nang datang bulan nang pian nang haid tuh nah. Kehendak ulun biar datang bulan tatap bangun subuh itu sung. Kebanyakan anak bebinian munya datang bulan maamalakan tarikat bentatiyah. Goreng rasa kadeda kewajiban. Kehendak ulun jangan kekanakan nang bujangai nang tuha sama sekalipun pian datang bulan song bangun, orang ajan sebelum ajan bangun, orang behari itu ada nang membuka jendela, orang behari ulun menemui nang nini behari itu itu jadi song bahasa sapu belap lantai, orang apa humaan song dapur tuh bakukus gitu nah dinta. Jadi orang behari itu song cuma wah ini kada kawajupan kayak behari juga kasungsungan bukan jadi naik maling pulang. Orang behari itu sungsung bangun itu malaikat masuk kalau jar mereka terahmat kan. Orang behari itu membuka ke jendela tuh orang behari subuh anak sembahyang subuh tuh, jadi tetap sungsung. Nah apa guru An-Nur digawi urak sajadah baca dalail bebinian naik baca istighfar Hasan Basri itu kehendak ulun. Pian seminggu datang bulan atau lebih pada seminggu sampai 15 hari istihadah tak mahir pian guring melayur terdidik 7 hari lalu pian ampih datang bulan haram melayur. Paham?
Karena pian sudah memahiri 7 hari malayur. Ketika pian suci, pian mandi, lalu subuh itu jadi ujian. Napa ujiannya? Bangun guring barat, maher ditatar 7 hari datang bulan melayur. Kehendak ulun datang bulan, kakak datang bulan tatap song. Mudahan paham. Amin. Sama aja juga tadi nang kaya datang bulan tuh. Ini mantang-mantang bebinian bujang aja bang jual lah. Itu mantang-mantang datang bulan Ramadan bian, ya Allah ya Rabbi. Di palatar tuh makan mie bakaring. Lawan ali-ali sebuting. Kan orang kanakan bujang. Dinta orang lalu lalang. Dinta kami haid ujar. Habis mie tak tinggal uyahnya cari Ramania. Ramania pulang dipancoknya. Hancur liur. Menang Ramania tuh. Lawan binjai sebuting. Nah, sudah. Orang jangan buuntungnya bawa puasa, buuntungnya sibih rijal pala, menyerupai orang saleh itu beuntung. Kita kada saleh sudah. Mulhak disalihin barang. Sibih barang. Nang kaya ini nah. Mudah-mudahan kita beuntung. Amin. Kemudian pulang yang keempat, suci daripada daripada suatu yang menegahkan sampai air kepada anggota wudhu seperti lilin. Lilin itu menapal kalau lilin atau kapur atau daki yang di bawah ujung kuku. Oleh karena itu munyakawa kuku jangan panjang. Ingatakan nang behuma, ingatakan orang nang jadi tukang, ingatakan orang nang menggawi di bingkel motor tuh nah. Kuku jangan ada yang panjang karena punya panjang kayaknya hirang. Betanam tuh kan manu tanah lah. Tukang itu kan apalagi mengolah pondasi. Ya kalau bingkel tuh apa tuh nang hirang tuh apa? Uli. Dinto. Nah, perhatian nang bertiga tuh nah, jangan kuku panjang. Nang lain bang, jangan dia juga. Gitu nya jadi hirang tuh kuku panjang coba handap, kada sangkut tanahnya. Nah, dinto. Jadi sama itu. Jadi beruntung lah sama itu. Jadi ada beumroh bebiniannya nah memakai apa ngarannya memakai pacar dulu pakai pacar. Rupanya ada orang Arab menunjuk haram gini. Haram kan orang tawaf sa'i, orang tawaf lah kalau sa'i sunat wudu, kalau tawaf wajib wudu. Kalau tawaf tuh takantut ke bapak lagi sa'i takantut ke bapak lagi. Kalau tawaf jangan jaga wudu. Nah jadi rupanya orang itu berpacar kan punya pacar kutik otomatis wudunya apa kada sah. Di antara syarat tawaf wudu. Jadi hati-hati bebinian punya tulak umroh jangan pakai pacar, cuma pacarnya pacar kutik. Inta paham ya kalau kutik. Nah, adapun pacar napa tuh pacar nang dipirik orang dicubit tuh napa? Pacar daun. Nah, pacar daun kada apa-apa. Pacar daun kada termasuk panghalang. Lain kutik tuh kayak cat. Jar guru bahari jar meminandui kutik lawan pacar daun munya dikarik timbul putih itu cat, itu kutik. Belapis lalapisannya tuh kita karik timbul putih warna koko berarti kutik, berarti cat bebinian lain dikarik tatap habang karik tatap habang karik keluar darah. Nah itu pacar daun. Itu kan ada papang itu tuh. Nah, pahamela hati-hati haram jinya dinta. Untung bebinian nih beilmu juga anu jinya hina la kutik hina la kutik paham juga ke Arab dikutik hina la kutik naam ja dinta. Hati-hati bebinian lah berumrah lah jangan pakai kutik lah. Nah, apa tawaf wajib wudu kadesa wudunya kadesa sampai yang kadesa tawaf kadesa umroh pulak banyak keluar duit. Nah nah kemudian pulang sambungannya yang keberapa pulang adapun kah
Adapun warna yang pacar, ya ada ilih warna yang pacar lah, yakni pacar, yang pada anggota wudu itu tiada menegahkan sampai air kepadanya, maka tiada wajib menghilangkannya. Pacarnya pacar daun, lain pacar kotik. Empat batakon pang ulun pang, samir rambut pang, pirang itu ulun dengar ada dua aja lah, punya jenis kotik, jenis cat kadesah, punya jenis pacar daun berarti sah. Hati-hati, ada nang bebinian betulis-tulis di tangan tuh apa juga. Nah di ada ulun mendengar ada juga jenis apa jar, kawa di kuyayak, kawa di itu jenis cat punya sama ini aja dah, punya jenis cat kadesah, punya jenis pacar kata deh, pacar daun soh, sama itu aja. Ulun kada tahu nang mana jenis itu yang kada tahu, kada pakaian kita bang. Nah di nah kemudian ulang sambungannya nih gitu. Adapun masalah lalakian bepacar itu ulun lihat ada khilafiyah, ada di antara orang yang kada memberiakan di kitab itu karena syibih lawan bebinian. Jadi lalakian hendak kawin nih gitu kan, ada kalau lalakian bepacar juga gitu. Itu khilafiyah betulnya. Ada yang memadahkan boleh, cuma kebanyakan ulama ada yang memadahkan kada boleh. Ulun termasuk kawin kada memakai pacarnya. Ada juga orang kampung napa kada pacar jar, kada putungan kawin jar, sangkaan kenapa ngulun kawin jar. Nah tepuruk kisahnya nih, maulah ciri kada baca cirian nih ya. Kalau kan berpacar itu kan ampun bebinian itu tuh mengapa Nabi Muhammad lelaki itu beutas itu ima-ima di kelingking, ima-ima di jari manis, karena orang Arab bahari beutas itu di jari tengah lawan telun. Jadi bebinian dinta utasnya nah, lalakian ini nah. Sekalipun bebinian boleh aja kali limanya. Nya bebinian di tempat perhiasan. Cuma orang Arab bahari jar beutas di sini nah. Nah, di sininya bebinian nah. Itu atau di sini inya. Itu bebinian Arab tuh jar. Lalu ketika melihat bebinian Arab rancak sama itu, maka beutas tuh ima-ima di sini, lalakian ima-ima di sini. Yang penting lalakian jangan kaya model kayak itu telah, model kayak itu tah. Nah, sudah. Kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Kelima mengetahui akan segala pardunya. Pardu itu rukun. Nah, kada boleh kada belajar jurang parukunan Jamaluddin tuh ya tuh. Ini. Nah, parukunan tuh ya pardu besar arkan. Kada mau, kada boleh. Oleh karena itu dalam kitab Sarasitin man salla jahilan bikaifiyatil wudu wassalah lam tasihha salatuhu wa fi riwayatin lam tasihha ibadatuhu. Siapa orang nang sembahyang man sholla cuma salahnya jahilan bikaifiyatil wudu, kada tahu tata cara beudu ya kah, atau tata cara sembahyang, itu lam tasihha salatu, sembahyangnya desa. Panting kada alim wudu, panting kada belajar. Oleh karena itu sallu kama raaitumuni usalli ya Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ketujuh hadir di majelis semacam ini. Amin. Hari Jumat kada cukup, Rabiul Awal lawan Isra Mi'raj, Rajab kada cukup. Itu terkadang guru ceramah padilah nang kayak ini nang menggugurakan dosa kita. Mudahan paham ya Allah. Nah dinta. Nah kemudian pulang sambungannya yang keenam lah, jangan mengetikatkan yang pardu daripada perbuatan air sembahyang itu sunat. Ditakuni orang besumuha wajib kada aja. Nah itu kan dibully. Ketujuh, dengan air yang suci mensucikan, tahir mutahhir, seperti yang tersebut hukumnya. Inilah 7 syarat wudu yang sihat badan. Salim atau deh? Salim kah? Kedelapan kah? Terakhir kah? Yang kedelapan, di dalam waktu, ya kah?
Di dalam waktu inilah syarat pada wudu yang senantiasa berhadas, ya kah? Di dalam waktu, di dalam waktu. Orang yang kada tiis bakame, orang yang istihadah, orang yang tadi ambien keluar darah tadi, ya kah? Itu jangan berudu kecuali berudunya setelah masuk waktu. Kada boleh berudu juhur pukul 11. Jadi orang ajan juhur hanyar beudu nang istihadah hai, nang ambien hai, nang kada tiis bakami hai. Pian bertambah sebuting delapan. Mudahan alim. Amin ya Allah, amin ya Allah. Nah, kemudian adapun fardu atau rukun wudu ada 6 selagi akan datang. Sudah selesai syarat-syarat wudu. Insya Allah kita belajar lagi rukun-rukun wudu. Jangan dipenghawai. Sekalipun pelajaran ibtidaiyah ini nih, banyak orang yang kata salah kalumpanan macam-macam. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Al-Fatihah.